Куазед бӧрдэ но серекъя, мылкыд соя позыръяське. Анастасия Фомина — егит кылбурась. Солэн малпамезъя, адями кылбуръёс гожъя ке, соосты ватыны уг яра, лыдӟись азе поттоно. Настя ачиз лыдӟисьсэ мерлыко вотэс бамысь удмурт кылбурчи огинысь шедьтӥз. Мон как бы адями доры вуттыны тыршисько аслэсьтым малпанъёсме. Мон адямилы меӵак вераны уг быгатӥськы со сярысь. Или мар ке, ну, озьы кулэ карын, тазьы кулэ карын. Мон гожтӥсько ас малпанъёсме, яке адями сярысь, яке кыӵе ке югдурез ӝутӥсько мон отын. Удмурт кылбурчи огинлы вить ар талэсь азьло кутскон сётӥз удмурт эстрадаысь кырӟась Влад Андреев. Кырӟанъёслы кылбуръёс шедьтон вылысь со борды итӥськиз Богдан Анфиногенов. Настя Фомина кадь егит кылбурчиосты шараян, огазеян понна. Яратон, инкуазь, вордскем гурт, политика, мерлык. Трос темаосъя кылбуръёс печатласькизы но печатласько огинын. Вить ар ӵоже 2500 ужъёс люкамын. Мыным туж кельшиз, что куке но потӥзы сыӵе кылбурчиос, ну, Пелагея Куликовская, шуом, кудӥз туж трос гожъяз асьме улон сярысь, кыӵе ке но даже бытовой темаослы отын, то есть сыӵе туала темаос сярысь. Вот, и со понна ик мон кылдытӥ дыр та группаез, мед удмурт кылбурет со туалагес мед луоз. Вот, и мед котькинлэн мед луоз сыӵе луонлыкез поттыны кылбур. Малы ке шуоно, татын милям ӧвӧл нокыӵе критикъёс, ӧвӧл редакторъёс. Нош печатлам кылбур сярысь малпанъёс кулэ ик вылэм, шуэ Богдан. Соос кутскись кылбурчилы будыны, янгышъёсыз бордын ужаны юрттысалзы. Но татын вань кинлэсь адӟем карыны, кинлэн кылбуръёсыз вылын дышетскыны. Шуом, огинэ ӵем пыро Анастасия Шумиловалэн кылбуръёсыз. Со удмурт литератураын тодмо ним. Инвожое, кылсярысь, ортчиз ку книгаеныз тодматскон. Мӧзмыт но огшоры укыр, ярам ини, пумаз одно огшорые погыляно, шуэ шогез ымныр. Оло, азьланяз Настя Шумилова кадь калыке потыны быгатозы уноез удмурт кылбурчи огинэ гожъясьёс. Огинлэсь вить ар тырмонзэ пусъён ужрад «Лыдӟиськы, Ижкар» фестиваль улсын ортчоз. Сцена вылын удмурт кылбуръёс чузъяськозы. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Живой классик, можно шуыны, отын всё равно тодмо сыӵе кылбурчи.